Ma tulin õppima riistvaraarenduse ja programmeerimise eriala, kuna eelkõige sellepärast, et kevadel lõpetasin samanimelise bakalaureuse eriala. See valdkond väga meeldib mulle. Õppimine annab mulle eelkõige võimaluse ennast arendada just nendes valdkondades, mida ma tahan, mis mind huvitavad. Ja samamoodi loob see väga hea põhja alla, et ka tulevikus tööturul läbi lüüa. Õppetöös on väga palju vabadust. Saad õppida just seda, mis sind ennast huvitab. Palju valikaineid, kas huvitab rohkem tarkvara, riistvara, elektroonika, automaatika. Ja samamoodi on ka palju projektiaineid, kus saab nii-öelda algust lõpuni mingit arendustööd teha. Tudengi elu selles kui nagu see praegu on, mulle meeldib. Kooli siseselt on palju grupitöid, saab uusi tutvusi, sõpru, saab erinevate inimestega suhelda. Samamoodi on ülikoolis palju tudengorganisatsioone. Ise olen näiteks tudengivormeli meeskonnas, kus siis küllaks suure seltskonnaga ehitame vormelautot, käime sellega suviti võistlustel üle Euroopa, kus saab väga ägedeid kogemusi ja sõpru kogu eluks. Samamoodi toimub ka tihedasti erinevaid üritusi, mis on just tudengitele mõeldud. Tulin õppima riistvaraarendus ja programmeerimist põhjusega töötada kiiresti arenevas valdkonnas, millel on suur tuleviku potentsiaal. Lisaks sellele annab antud eriala võimaluse tudengil lüüa kaasa erinevates teadusprojektides, näiteks siseauto või FishTube. Ootame õppima kõiki tudengid, keda huvitab riistvara ja tarkvara arendus. Ainus nõue on motivatsioon ja tahe panna ennast proovile. Tule õppima riistvara arenduse ja programmeerimise eriala, kui tunned, et programmeerimist teeb sul ainult väheseks, ja tahad IT ja elektroonika valdkonnas rohkem ära teha, siis riistvara arenduse ja programmeerimise magistrikava on just sulle.